to trzeba płynąć około 12 godzin, tak, Amazonką, no albo 2 dni lancią, 1,93 m. I mały chłopiec bawiący się na ulicy tak na mnie popatrzył i tak zaczął krzyczeć: żyrafa, żyrafa, żyrafa. Problem z butami jest ogromny, bo w Caballo-Cocha nie mogę kupić, że tutaj pracuje się jak w Peru, nie jak w Polsce, także musisz obniżyć ten swój poziom. Witamy na kanale Polacy w Ameryce Łacińskiej. Tutaj Marek z Panamy i naszym dzisiejszym gościem jest osoba taka bardzo, bardzo ciekawa, ponieważ mieszka w niesamowitym miejscu w Ameryce Łacińskiej, w środku dżungli. Ilość Polaków, jakich znam, którzy mieszkają w dżungli amazońskiej, już od wielu lat jest jeden. Stąd też witamy na kanale. Cześć Marku, z tej strony Paweł Stanios i to prawda, że mieszkam w peruwiańskiej dżungli w Caballo-Cocha, niedaleko granicy z Brazylią i Kolumbią. Paweł, skąd jesteś z Polski, ile masz lat? Z Polski pochodzę z Mławy, województwo mazowieckie, no i niedługo skończę 42 lata. Paweł, jeszcze zanim zapytam się ciebie, w jaki sposób trafiłeś z Polski do Peru, to najpierw musisz nam koniecznie opowiedzieć w ogóle o tym miejscu, niesamowitym miejscu, w którym jesteś, ponieważ jest to taka dosyć nieprzeciętna okolica. Opowiedz mi, gdzie ty jesteś w tej chwili? No w tej chwili Caballo-Cocha to jest małe miasteczko, około 10 000 mieszkańców. Oczywiście położone nad Amazonką, niedaleko granicy z Brazylią i z Kolumbią. Żeby się dostać do Caballo-Cocha, na przykład z Iquitos, to trzeba płynąć około 12 godzin, tak, Amazonką, no albo 2 dni lancią. Też można dostać się awionetką i taki lot trwa 45 minut. Nie ma drogi lądowej, także moją autostradą jest Amazonka. To jest akurat niesamowite. Jest tak, że nie można do ciebie w ogóle dojechać. Trzeba 12 godzin zasuwać łodzią. Domyślam się, ale wrócimy do twojego miejsca, ale to jest niesamowite. Opowiedz w takim razie, co robiłeś w Polsce i jak to wyszło, że dotarłeś do Peru? W Polsce, moja historia to jest w ogóle super historia na książkę i to w jaki sposób tutaj wylądowałem w Ameryce Południowej. W Polsce pracowałem jako ksiądz i w Peru wylądowałem jako misjonarz, bo to było moje powołanie zawsze, żeby poznawać inne kraje. No i ta posługa kapłańska z Polski przeniosła się na ziemię peruwiańską. Ale wylądowałeś od razu w tym miejscu, czy zacząłeś od Limy, od jakichś większych miast? Tak można powiedzieć, że od razu zacząłem od dżungli, bo przyleciałem do Peru w 2013 roku, w październiku. 2 tygodnie na zrobienie wszystkich dokumentów w Limie i później wylądowałem w Iquitos, w dużym mieście, do którego też nie ma drogi lądowej, tylko można dostać się albo samolotem, albo rzeką. Ja za bardzo tego nie rozumiem. To ty jesteś w Iquitos teraz, czy z Iquitos do ciebie jeszcze trzeba dopłynąć łodzią? Z Iquitos do Caballo-Cocha, tam gdzie mamy dom, tam gdzie mieszkam z żoną, to trzeba dopłynąć jeszcze łodzią. Czyli jeżeli się wybierasz do mnie z Limy do Iquitos i z Iquitos do Caballo-Cocha. Tylko że wspomniałeś, że musisz do Iquitos dotrzeć w ogóle tylko łodzią, a potem i tak musisz dotrzeć jeszcze raz łodzią, inną łodzią do ciebie, tylko że ta druga część zabiera już cały dzień. Tak, odległości w dżungli są ogromne. Ten cały region Loreto, w którym tutaj mieszkam, jest większy niż cała Polska. To ja domyślam się, że, bo akurat wiem, że jesteś żonaty teraz, akurat twoja żona zbyt często nie wysyła ciebie po zakupy do supermarketu, bo czegoś tam zapomniała, bo to kawałek drogi. Ale opowiedz trochę o Peru. Ile lat temu w ogóle zjawiłeś się w Peru? Wylądowałem w Peru w 2013 roku, w październiku i ta historia moja, tutaj tego mojego pobytu, ona też się zmieniała, tak? Wylądowałem jako misjonarz, a teraz jestem jako nauczyciel i mąż. Ale generalnie jako misjonarz to też byłeś nauczycielem, czy to była innego rodzaju posługa?
Nie. Jako misjonarz byłem proboszczem w parafii świętego Antoniego z Padwy w Iquitos. No i później któregoś pięknego dnia spotkałem swoją obecną żonę i moja droga życiowa się zmieniła. Bardzo romantycznie to brzmi, ale to miejscu, w którym teraz jesteś, czy tam jest duża Polonia? W Caballo-Cocha, w tym małym miasteczku, około 10 000, to jedynym Polakiem jestem ja. Natomiast tutaj w Iquitos, w tym dużym mieście, to jest jeszcze jeden taki mój znajomy kolega, który jest proboszczem tutaj w Iquitos i są też Polki, świeckie misjonarki. Ale twoja żona jest Peruwianką czy Polką? Peruwianką, rodowitą tutaj Loretanką, czyli z dżungli i też jest nauczycielką religii, także pracujemy w tym samym zawodzie i ta sama specjalizacja, czyli religia. Ale Pawle, domyślam się, że osoby z Amazonii, one nie są za wysokie. Z tego co wiem, no to ty nie należysz do najniższych osób. Jak to tam wygląda na miejscu u ciebie? No jest taki zawsze żart i dowcip, którzy Peruwianczycy zawsze pytają się mnie: Pablo, tam na górze to zimno czy gorąco? Bo tam na dole to jest gorąco i tak zawsze sobie żartują ze mnie. A nigdy nie zapomnę tego, jak szedłem kiedyś ulicą w Limie i mały chłopiec bawiący się na ulicy tak na mnie popatrzył i tak zaczął krzyczeć: żyrafa, żyrafa, żyrafa. Także no jestem bardzo wysoki wśród Peruwianczyków. Nie da się tego ukryć. Ile masz w sumie wzrostu? 1,93 m. Czy są tam tak wysokie osoby jak ty, czy ty jesteś najwyższy w całym miasteczku? Myślę, że nie sprawdzałem tego tak do końca, ale myślę, że jestem najwyższy. Że jednak Peruwianczycy są raczej takiego średniego wzrostu i to prawda, że mężczyźni są trochę wyżsi niż kobiety, Peruwianki, ale my jednak Europejczycy czy Polacy jesteśmy dużo, dużo wyżsi. To akurat z tym zgadzam się. Jest tak, że nawet jak z Panamy lecimy do Polski na jakąś wizytę, to już na lotnisku, jak wychodzimy, to patrzymy: ojejku, jacy wszyscy są wysocy i nawet kobiety są wysokie, a tutaj w Ameryce Łacińskiej, zwłaszcza w tych rejonach, gdzie jest duża mieszanka takich tubylców, ale nie takich pochodzenia hiszpańskiego, tylko bardziej indyjskiego, oni są na ogół nie tacy wysocy. Pawle, ale powiedz mi tak, mieszkasz akurat w takim niesamowitym miejscu. Jakie są takie nietypowe problemy związane z tym, że jesteście tak daleko od cywilizacji i nie można sobie skoczyć do supermarketu, takie szybkie zakupy, nie można pewnych rzeczy sobie z dnia na dzień ściągnąć. Czy macie tego typu problemy? Czy na przykład gdzie kupujesz buty? Tutaj akurat problem z butami jest ogromny, bo w Caballo-Cocha nie mogę kupić. Jedynie tutaj w Iquitos mogę coś znaleźć dla siebie, ale nawiązując do tych problemów, w ubiegłym roku dotknęła dżunglę ogromna susza. Poziom rzeki Amazonki opadł strasznie i był problem taki, że cały transport, czyli te lancie z Iquitos do Caballo-Cocha, które dowoziły towar, czy to produkty spożywcze, czy chociażby gaz albo paliwo, były bardzo duże problemy z tym. I to się wiązało też, że od razu ceny poszybowały w górę, bo transport, tak, jeżeli poziom rzeki był bardzo niski, że ten transport też był ograniczony. I to prawda, że mamy jakieś tam utrudnienia w Caballo-Cocha, bo jest problem chociażby z wodą pitną, czy z dostawą prądu, ale uważam, że to życie w takiej małej miejscowości w dżungli peruwiańskiej jest o wiele spokojniejsze niż w dużym mieście, jak, nie wiem, Iquitos czy Warszawa w Polsce. Ale dla jakich osób tego typu imigracja miałaby sens? Czy na przykład dla tych, którzy tak bardzo lubią przyrodę, że dla nich to jest akurat wspaniałe miejsce, bo jak wspomniałeś, u ciebie nie ma żadnego Polaka, tylko ty jesteś jedyny i w tym większym mieście akurat tam to akurat te osoby związane z Kościołem, tylko nie ma jako takich imigrantów z Polski. Dla kogo w ogóle z Europy czy z Polski byłoby to dobre miejsce? Na pewno osoby, które lubią bardzo ciepło, wręcz gorąc, dlatego że tutaj w dżungli
całym rokiem jest gorąco i sprawdzałem ostatnio nawet, że średnia temperatura w Iquitos to jest 27 stopni całym rokiem i mamy tylko porę deszczową i porę suchą. I nawet jak jest pora sucha czy pora deszczowa, to i tak świeci słońce, także i wilgotność, straszna wilgotność powietrza. I osoby, no nie wiem, to też kwestia, ja zawsze myślę o tym, że tam, gdzie chcesz mieszkać, no to ważne jest, żeby mieć pracę, tak? Pracę, swój własny dom, jeśli chcesz założyć rodzinę i takie spokojniejsze życie. I to zależy. Osoby, czy wolą duże miasta, tak? Czy bardziej takie spokojne życie gdzieś w jakiejś wiosce peruwiańskiej, gdzie też jest dostęp do internetu, jest prąd, jest woda, no ale nie mamy takich może jakichś tam różnych rozrywek typu, nie wiem, różne restauracje, tak, kino, czy teatr, czy coś jeszcze innego, no to są jakieś ograniczenia, tak, w Caballo-Cocha. Zobacz, na przykład Caballo-Cocha. Powiedz mi, czy ja mam rację. Jest tak, że ktoś na przykład wybiera sobie miejsce w Ameryce Łacińskiej, ale jest bardzo na budżecie i wtedy na przykład w ogóle niektóre kraje odpadają. Peru jest akurat troszeczkę tańsze niż Panama, ale znowu też w Peru nie wszystkie miejsca są takie same. Jak chcesz mieszkać gdzieś tam w Miraflores, w Limie, no to wtedy musisz płacić dosyć dużo i na przykład znowu na prowincji, tam gdzie ty jesteś, chyba jest dużo taniej, prawda? Zgadza się, masz rację. To widać nawet różnicę między Caballo-Cochą a Iquitos. W małych takich miejscowościach, byśmy to nazwali nasze gminy polskie, tak? Kupić działkę czy kupić dom jest dużo, dużo taniej niż na przykład w Iquitos czy w Limie. No, Lima, stolica to już w ogóle. Ale na przykład to w ogóle nie ma co porównywać z cenami na przykład czy to w Panamie, czy w Polsce, bo tutaj dużo, dużo taniej można kupić i działkę, i dom. Ile mniej więcej Caballo-Cocha i Iquitos, ile to kosztuje? No, myślę, że w Iquitos taki dom, teraz trudno mi jest powiedzieć, tak, bo to też w zależności, czy to jest bardziej w centrum, czy bardziej na obrzeżach, ale myślę, że spokojnie już dom kupisz za 120 000 złotych. Podaję to cenę w złotówkach, dlatego że 1 sol i 1 złotówka, ja to przeliczam 1:1. Działki, no to też zależy, czy samą działkę w mieście, czy na obrzeżach miasta, bo Iquitos cały czas się rozbudowuje, coraz większe to miasto jest. Indiana, taka mała miejscowość, to też, którą można zobaczyć na moim kanale. Rok temu kupiliśmy działkę w Indianie. Ta działka ma 7 arów i kosztowała nas 5000 złotych. No dobrze, ale z tego, co mówisz, wygląda, że w Caballo-Cocha akurat, no to żeby tam do ciebie się dostać, to jest niesamowicie trudno. Iquitos jest większe, trochę tam masz więcej cywilizacji i jest tak, że jak ktoś na przykład wybiera sobie Peru, ale stwierdza, nie chcę mieszkać w tym molochu, Limie, która ma 9 milionów mieszkańców, wolę gdzieś tam na uboczu, ale wiesz co, nie wiem, za troszkę ponad 100 000 złotych sobie mogę kupić tam dom. No to jeszcze sobie dorzucę może, nie wiem, kolejne 50 000, to będę miał jeszcze lepszy dom. Czy to jest jakaś opcja, na przykład dla Europejczyka, żeby wylądować w takim Iquitos i tam już sobie spokojnie można mieszkać, bo tam już, nie wiem, no są galerie, jakiś shopping mall tam jest, wiesz, i troszkę więcej cywilizacji. Tak, myślę, że tak. I teraz kwestia jest taka, że coraz więcej Polaków odzywa się na moim kanale właśnie tym Oko Dżungli i pisze też wiadomości właśnie kwestia zapytania kupna działki czy kupna domu, bo ktoś pracował 20 lat gdzieś tam, nie wiem, czy we Francji, w Niemczech, w Anglii i teraz chce po prostu przeprowadzić się tutaj do Ameryki Południowej, kupić sobie dużą działkę i założyć swoje gospodarstwo, pobudować swój dom i tutaj sobie spokojnie żyć. Także to są takie plany, takie pomysły, tak, Polaków i myślę, że na pewno dużo, dużo taniej to będzie niż w Europie, w Polsce. Ale czy na przykład w takim Iquitos, ponieważ jest to trochę większe miasto, no to tam jest różnica między na przykład infrastrukturą w Polsce, a infrastrukturą w Peru? Czy na przykład w Iquitos spokojnie można
nie wiem, do szpitala sobie tam pójść, jakieś fajne kliniki tam są, tak czy nie? Tak, w Iquitos oprócz tych szpitali publicznych istnieją też kliniki prywatne i myślę, że to jest tak trochę podobnie jak w Polsce, że jak zachorujesz, to nie idziesz na służbę zdrowia, bo będziesz czekać, nie wiem, pół roku, rok, tylko idziesz prywatnie do lekarza. Ale ja na przykład jako nauczyciel i moja żona też mamy ubezpieczenie, tak, z pracy, ze szkoły i każdy tutaj też jakby Peruwiańczyk ma ten dostęp do służby zdrowia, ale ona jest na bardzo, ale to bardzo niskim poziomie, także ja czasami dostrzegam to, że w Polsce narzeka się na służbę zdrowia, to niech Polacy przyjadą i zobaczą tutaj w Iquitos, gdzie naprawdę służba zdrowia jest no, na bardzo niskim poziomie. Ale to mówisz o Państwowej Służbie Zdrowia. Tak, zgadza się, o Państwowej Służbie Zdrowia, bo prywatne kliniki są, myślę, że na dobrym poziomie i na pewno te wizyty tutaj w tych prywatnych klinikach będą dużo tańsze też niż w Polsce. Pytałem się brata w Polsce właśnie, porównując ceny, no to jest zdecydowanie taniej u nas tutaj w Iquitos niż w Polsce. Tak samo jak stomatologię. Bardzo dużo obcokrajowców przyjeżdża tutaj do Iquitos, czy w ogóle do Peru, czy to ze Stanów Zjednoczonych i robią sobie właśnie zęby, bo jest dużo, dużo taniej. Ale z drugiej strony, jak na przykład słucha się te ceny, jakie są w Ameryce Łacińskiej, zwłaszcza w niektórych krajach, no to ten obraz maluje się jako świetne miejsce, prawda? Bardzo fajna pogoda, nie ma w ogóle zimy, jest taniej, ale to nie jest tak do końca. Jak na przykład ktoś by chciał się z tobą skontaktować i na przykład by stwierdził, wiesz co, no to ja polecę sobie do takiego Peru i zamieszka, już 12 lat będąc tam, wiesz, że nie wszystko jest takie różowe, że są też minusy z tym związane. Jakiego rodzaju są to minusy mieszkania w Peru w porównaniu z mieszkaniem w Polsce? No na pewno Polska jest krajem bardziej zaawansowanym i jeżeli mówimy tutaj o edukacji, o służbie zdrowia, ja w Polsce się urodziłem, wychowałem i zawsze podkreślam to, że ja jestem Polakiem, nie jestem Peruwiańczykiem, ale moja druga ojczyzna to już jest Peru. I jakie są minusy? Na pewno minusy, to co mnie czasami wkurza, to jest mentalność ludzi. To jest mentalność ludzi. Na czym to polega? No mentalność ludzi jest inna kultura niż Polacy, tak? Chociażby na przykład responsabilidad, czyli no odpowiedzialność, tak? Punktualność, że jestem punktualny, że w Peru mówi się, jest takie powiedzenie hora peruana, czyli godzina peruwiańska. I masz spotkanie na godzinę 8 rano, a przychodzi ci o 9 i nawet nie zadzwoni i nie powie, że się spóźni. Także mentalność ludzi i kultura ludzi tutaj z dżungli jest zupełnie inna niż ludzi z Europy. Oczywiście ludzie z dżungli są bardzo otwarci, są bardzo ciepli. Ludzie tutaj w dżungli to są ludzie, no, fiesta, todos los días fiesta, czyli codziennie zabawa, tak? I to jest kwestia taka, że ja zawsze się zastanawiam właśnie i to, co mnie to wkurza, to ten hałas ludzi, którzy no, imprezują, bo ktoś ma urodziny i na ulicy jest taki hałas, że cała ulica musi wiedzieć, że mój sąsiad ma urodziny i że cisza nocna, coś takiego jak cisza nocna nie istnieje. Ale tutaj akurat, Pawle, wtrącę się, ponieważ przeskoczyłeś ten fajny temat i wydaje mi się, że trochę zepsuty jesteś, no bo stwierdziłeś, że dobrze, musisz czekać czasami godzinę. Tutaj jest tak, że umawiasz się we wtorek, żeby ten hydraulik przyszedł. Oczywiście czekasz pół dnia, nie przyśle ci żadnej wiadomości, nie zjawi się w piątek, ni stąd, ni zowąd, nie czekasz na niego już w ogóle i to nie ma czegoś takiego, o przepraszam, we wtorek miałem przyjść i nie przyszedłem. Stąd też może być gorzej, nie narzekaj. Tak, no masz rację, ale są takie pewne sprawy, których ja jako Polak nie mogę zaakceptować, tak? Nie mogę się przyzwyczaić i to też jest związane może z pracą w szkole, bo pamiętam jak kiedyś jeden nauczyciel mi powiedział, że tutaj pracuje się jak w Peru, nie jak w Polsce, także musisz obniżyć ten swój poziom. Także tak mi powiedział wprost, także sobie pomyślałem, że nawet najlepsi profesorowie, nie wiem, z Harvardu czy z Oxfordu nie podniosą tego poziomu edukacji tutaj w Peru, no bo musisz po prostu
pracować na ich poziomie. Ale ja znalazłem na to odpowiedź. Jest tak, że bardzo dużo obcokrajowców, którzy przyjeżdżają, zwłaszcza na początku, to oni stwierdzają, a ja wiem, jak to trzeba zrobić, żeby im tutaj pomóc, nie? I tak, no nie wiem, kulturę się tak łatwo nie da zmienić, ale co chcesz zrobić? No to mówi, wiesz co, oni potrzebują więcej edukacji. Tak, a dlaczego potrzebują więcej edukacji? Do szkoły chodzą tyle samo, co myśmy chodzili, wcale nie mniej. O, naprawdę nie mniej? Jak to nie mniej? Przecież oni nie wiedzą tego, nie wiedzą tego, nie wiedzą tego. No tak, ale tu nie chodzi o to, ile lat do szkoły chodzą, tylko chodzi o kulturę, o przyzwyczajenia. Jednak myśmy to porównywali tutaj wśród Polonii panamskiej. Jest tak, że my, Europejczycy, wcale nie jesteśmy źli, jeśli chodzi o etykę pracy, o taką punktualność, o takie, nie wiem, przyłożenie się do tego, co robisz. A tutaj jest takie wszystkie, wiesz chyba dokładnie, o czym ja mówię, takie, nie za bardzo, trzyma się. Nie, no to jedziemy dalej. No, w tym roku właśnie my zakończyliśmy rok szkolny 20 grudnia i wyobraź sobie, że uczniowie będą mieć teraz najdłuższe wakacje, 87 dni, czyli prawie 3 miesiące wakacji. Rok szkolny rozpocznie się w tym roku 17 marca. Także te 3 miesiące wakacji dla mnie to jest okej, bo ja normalnie jak nauczyciel w Polsce, tak, pobiera pensję podczas wakacji, normalnie tak samo jest i w Peru, ale czy nie byłoby lepiej może skrócić te wakacje, żeby uczniowie uczyli się trochę dłużej i podnieść ten poziom edukacji w Peru? No tak nie myśli rząd peruwiański, bo łatwiej jest manipulować społeczeństwem, które nie potrafi czytać, pisać i liczyć. To jest taka moja opinia. Peru jest znane głównie Machu Picchu, Cusco, prawda, i tam Lima, ale ten twój region nie jest takim regionem bardzo turystycznym przecież, prawda? Caballo Cocha to moje miasteczko nie jest bardzo turystyczne. Turystyczne jest Iquitos, bo mówi się, że Iquitos to jest brama do peruwiańskiej dżungli. I z Iquitos wszyscy turyści właśnie pakują się na łódkę i płyną na granicę, na 3 granice Peru, Kolumbia i Brazylia do Leticji. Leticia to jest takie miasteczko już znane, też turystyczne w Kolumbii i z Leticji można wziąć samolot i polecieć sobie w głąb Kolumbii albo w Tabatinze, to jest znowu w Brazylii. Wsiadamy na lancie i 4 dni płyniemy w głąb Brazylii do Manaus, bardzo duże miasto w Brazylii. Pawle, tutaj bardzo ciężko jest mi zrozumieć. Akurat jest tak, że w twojej miejscowości nie ma zupełnie takich atrakcji dla młodszych osób. Co na przykład jak ty pracujesz z młodzieżą? Czym się zajmuje młodzież po szkole? Co tam robić? No właśnie, czasami ta młodzież jest bardzo znudzona życiem i szuka różnych atrakcji, tak? No, takie złe atrakcje to na pewno będzie alkohol i narkotyki, bo w Caballo Cocha, gdzie ja mieszkam, to jest bardzo delikatny temat i w ogóle no jest to zona roja, czyli taka czerwona strefa, gdzie te narkotyki są produkowane. I tu mówimy o marihuanie i o pasta koki. No i ta młodzież bardzo często eksperymentuje właśnie i z alkoholem, i z narkotykami, żeby zwalczać te narkotyki i żeby też bronić jakby granicy, bo Caballo Cocha jest przy granicy. Mamy 2 jednostki wojskowe i tam no, młodzi żołnierze, oni tam codziennie ćwiczą, no ale też mieszkają w tych koszarach i też czasami szukają różnych atrakcji. I na przykład moje uczennice znudzone życiem, no szukają na przykład kontaktów z tymi żołnierzami. Także czasami jest tak, że moja uczennica nie przyszła do szkoły, a co takiego się stało, że nie przyszła? Bo była na zajęciach wojskowych w koszarach. Czyli już wiadomo, o co chodzi, że ma swojego chłopaka, żołnierza, no i oczywiście relacje seksualne już są. I to w zamian na przykład za ubrania, za telefon, bo gdzieś kto nie ma na przykład pieniędzy, żyje w biednej rodzinie i następnego dnia przychodzi do szkoły z telefonem, no to pytanie jest, skąd taki telefon, tak? No to taki sponsoring. No to nie będę się pytał, jaka jest bieżąca stawka, przejdźmy na inny temat. Czy na przykład znasz może, Pawle, innego Polaka, oprócz Cejrowskiego, który kiedyś mieszkał w dżungli, który mieszka w dżungli amazońskiej? Nie.
Jest. Przyznam się, że też szukałem kontaktu w ogóle z jakimkolwiek Polakiem, który mieszka w dżungli amazońskiej i ty jesteś chyba jedynym. Prowadzisz też taki kanał Oko Dżungli, ale to na czym to polega? Co ty tam pokazujesz? Oko dżungli, Ojo de la Selva. Nie jestem żadnym podróżnikiem, tak, bo jestem tutaj nauczycielem i na tym kanale Oko dżungli staram się pokazywać takie codzienne życie w peruwiaństwie, ludzi, czy na przykład życie i moją pracę w szkole, jakie mają problemy uczniowie, jak wygląda takie życie nie jako podróż, tak, bo co innego, kiedy ty przyjeżdżasz do dżungli na wycieczkę 2 tygodnie i wow, super, fajnie, ale żeby zobaczyć takie życie, no, codzienne tych Peruwiańczyków, jakie są problemy, jakie są choroby. To jest taki kanał, który też ma na celu jakby promować peruwiańską dżunglę i zapraszać tutaj Polaków, tak? Ale w takim razie, skoro ja bym, nie wiem, no chciał z moją żoną przylecieć akurat tam do ciebie, no nie macie nawet takiego miniaturowego Machu Picchu czy Cusco, co tam u was robić? Jako turysta tutaj wszyscy Polacy, z którymi rozmawiałem do tej pory, to zawsze przyjeżdżają do Iquitos na 3-5 dni, 2 dni, żeby tutaj zobaczyć Iquitos i okolice, a później 3 dni to jest wypad w głąb dżungli. I są agencje turystyczne, które organizują takie wycieczki. Z Iquitos jedziemy do Nauty i z Nauty płyniemy 2,5 godziny jeszcze łódką Peke w głąb dżungli. No i tam jesteśmy bez prądu, bez internetu, bez telefonu. Jesteś ty i dżungla. Jest nocny spacer po dżungli, poszukiwanie zwierząt, jest łowienie piranii. No to wszystko dla Polaka, który pierwszy raz jest w dżungli, to jest coś wow, to jest coś super. Dla mnie to już jest to normalność. Ale czy masz coś jeszcze, co chciałbyś dorzucić takiego nietypowego, co jest związane akurat z Caballo-Cocha, akurat mieszkaniem w dżunglą, czego nie ma takiego w Polsce? No przypomina mi się taka bardzo śmieszna, zabawna historia w Caballo-Cocha, kiedy razem z żoną, bo w Caballo-Cocha poruszam się motocyklem. Wyjeżdżamy z domu i po prostu motocykl padł. No, co się okazało? No, skończyła się benzyna. Pierwszy raz w życiu skończyła mi się benzyna, także poprosiłem sąsiada i on ma motokaro. Pojechaliśmy na stację benzynową, żeby kupić benzynę, no, tam galon czy pół galona. No i ja nie miałem nic. No i ta pani, która tam obsługuje, która pracowała na tej stacji benzynowej, po prostu nalała mi do torebki foliowej pół litra, pół galona, czyli trochę więcej tej benzyny i tak w torebce mi wręczyła benzynę i masz tutaj i jedz sobie. Ja zapłaciłem, po prostu szczęka mi opadła, jak zobaczyłem benzynę w torebce foliowej. No ale z torebki foliowej wlałem do motocykla i pojechałem dalej. Niesamowite. Myślę, że w Polsce by to nie przyszło. Ale to jest śmieszna historia akurat z tym paliwem, które kupiłeś w torebce, ale czy na przykład a propos miejsca, które ma góra 10 000 mieszkańców i trzeba dopłynąć cały dzień łodzią, to ty tam nie możesz nawet za bardzo ukraść samochodu komuś innemu, no bo nie ma gdzie go schować, nie ma gdzie uciec z nim. Zacznę od tego, że u nas w Caballo-Cocha nie ma samochodów. No nie ma samochodów, są tylko motokaro, motocykle i chyba 3 samochody ma tylko policja. Pod tym względem ja się cieszę, bo jest bardzo cicho w mieście Caballo-Cocha. Nie ma takiego dużego ruchu jak w Iquitos. Także z tymi samochodami, no kradzieży nie ma, ale zdarzają się kradzieże motocykli i motokaro i tak jak powiedziałeś, nie można ich wywieźć gdzieś tam poza, ale one są rozbierane na części i sprzedawane. Paweł, jak to jest, jak na przykład ktoś z Polski chciałby przylecieć do Peru i spędzić tam tydzień czasu? Mieszkasz 12 lat. To jest akurat twój kraj i to znasz bardzo dobrze. Co by tam warto było zobaczyć w Peru w ciągu 1 tygodnia? No w ciągu 1 tygodnia to tak naprawdę nie za wiele, bo myślę, że to tylko Lima i okolice Limy, albo Lima i Machu Picchu i wracasz z powrotem do Polski, dlatego że Peru, nie zapominajmy, że jest prawie 4 razy większy niż Polska. My mamy tutaj góry, wybrzeże i dżunglę, także tydzień to jest bardzo mało czasu. Nie opłaca się. Ogólnie tutaj jak Polacy przyjeżdżają, to robią 2 tygodnie.
tydzień sobie dają na Machu Picchu, Cusco i tydzień na dżunglę. To, co dla ciebie jest nowe, na przykład dla kogoś, kto tutaj przyjeżdża pierwszy raz, jest wow, zachwyca się. Dla mnie to już jest codzienność, tak? Wiesz, ja tu przychodzę codziennie i ci wszyscy z tych biur turystycznych, oni mówią, nie, jego to nie pytaj, bo to nasz Peruwiańczyk, on tutaj mieszka, tak? Oni już mnie znają, no to oni już mi nie proponują tych wycieczek. Pawle, dziękuję bardzo za rozmowę i dziękuję bardzo słuchaczom za wysłuchanie i do następnego odcinka. No dzięki, Pawle, no hej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na mój kanał Oko Dżungli.